Lasi aphrangsi jasemet pet abangke pherangke klembangphu do-an atum aphan sitame nelitum ahin pen kiro parpikpiklo apor chipi pen ladak nelitum along nangkohri apot. Te pini jasemet pet pherangke aphan kachopha athepi alam lapu-ik helo. Te asap pajirmi nangkokpo kedamtang ningkan isi sose nelitum longle alam kelonglok si nelitum chesonglo, ladak prekjam asong pensi klemrappetlo, prekjam Karbi Anglong along ning theklong theklong penang asong atum si klemrappet chesongrappet si pini vangbomlo. Te halaso asong along karjap abangke ongdung penang atum abangke mane rat sai klembangphu, komane social activist nangho, komane jongjung, komane rat chari along klembang dolo, komane prekjam along lason atum dolo. Te ongdung atum abangke rat sai keklembangphu mate jongjung social activist atum ta penang an atum do. Lasi nelitum non lang nang pulotangte jasemet pet labangso chesongbom vangbomlo, non halaso kachesongbom ke vangbom along pen ke konane konane abangke nelitum bidi langno pen ane kachesong nangpabobdunji abidi ta komane ke keklembom atum dolo. Komane ke bidi langno pen pine kachesong nangpabinji mane kachesong nangpamiliji pu abidi pen komane komane atum keklem atum dolo. Halaso pen pini ilitum chesongrappet angbong ta komane atum abangke pini ahut isi CM aphan chokche heno pu kasorsa lok atum abang ta pini abangke CM aphan archurong, CM aphi dunrong. Pini ahut isi longle phelang karaikom nangpo pu pen kehang kasar alangtum abang ta pini abangke CM aphi si honun klung pen pini abangke CM ala aphi abang dunrong, hasonsi theklonglo. Lasi penang dak akesung kakeboi do angbong pen nelitum abang mathalo, pini song along pensi pini ke rat sai klembangphu atum abang pini ilitum abang komane song aphan chikisi pini ningkan isi sose tame chesongbom vangbomlo. Lasi pini jasemet pet ke PGR VGR kachesong a-team atum hala le kaprek dolo. Sitame hala PGR VGR kachesong a-team along abang ta ongdung abangke ilitum la rat sai klembangphu jongjung ahin pen karjapdun social activist atum ta penang an atum do. Lasi halaso abang pini nelitum penang atum pen chingki chethan chingvai pen nelitum abang cheparai-iklo. Pini rat sai klembangphu atum do-an atum tame pini komane asong aphan chiki kepin pen, komane asong aphan along chepa-ok dunde pin pen ilitum ladak tame rat sai klembangphu atum do-an pen song pu ke kalita isi ahamphang. Song Karbi Anglong along song dopiklo, song mehang pathekpiklo, song parjappiklo, tame pini song aparjap do-an ta pini amen si irkok chot pini halaso song abang nahok ta akenang lapen rat along akerap halason abang theklongle si ongmunaklo pusi. Nelitum ke song keseng pu pen ke rat aphan pamanghu-he. Pini song akimi keseng lapen song akimi amahang kapathek pu ta rat aphan itum halaso abang ta pamanghu-he. Hala aphan ta nelitum thanthe lapen laso alam abang itum lam ki abang ta chuen ingtungte. Lasi non abang ke jasemet pet ke nelitum abang ke isi ahamphang. Isi ahamphang abang ke ladak komane ke rat sai klembangphu, ongdung ke rat sai klembangphu si dolo, komane ke rat chari along klembangphu do tahailo, komane kaprek pini asong along ke klembangphu do tahailo. Lasi nelitum jasemet pet pini ladak isi achatai, isi ahamphang, isi ahamphang ladak ilitum kesik lapen isi achatai kapinchong pon labang ke Karbi Nokbe ahamphang pu, thihek pen abang ke KNA pu. Laso KNA mate labang ke Guardians of the Karbi Homeland. Lasi Karbi Nokbe ahamphang along jasemet pet pini isi ahamphang abang pinchong ponlo. Laso ahamphang pinchong pen ke komane rat sai klembangphu dokok tahai, komane ke party along klembangphu dokok tahai, komane parliamentary platform along karjap abang dokok tahai. Lasi alanglitum jongsi komane mo election along jongsi party along klembangphu ta lake mo aporlo pute lake election ako along abang ke lake mo arjapdun pupohor, party akam jongsi mane klemji pen hala klempo lake dak ke itum pudun thai be. Te laso rat Karbi Nokbe ahamphang jasemet pet la KNA athepi objective abang ke jasemet pet ke land and social responsibilities. Land issues and social responsibilities. Athe Karbi Anglong along ke jut un-e, pleng un-e penang dolo kesung abang ke. Karbi Anglong socially, economically nang nil nahok le lang name ultimately abang ke akesung lapen isi declining isi a-motion alongsi kedo apotsi. Sitame la ilitum jasemet pet main objective abang ke land and social responsibility. Social responsibility pulotangte Karbi Anglong along department along le langnoi, medical along le langnoi, nangli education along le langnoi, socially langnoi, nahok along ta akechokche lapen akelele saise si itum ke-ong, akechokche saise. Lason thotsi non ilitum ke long just sitame laso pen anpar abang ke akeso api kopilo pulotangte halaso akeso api vek abang ke longle helo jasemet pet ke. Pini longle pensi mane voter list longlo, longle pensi mane PRC longlo, longle pensi trade license longlo, longle pensi pini angkangpi chepahemphu longlo Karbi Anglong Anglong along ta, laso alongle ajakong kipidet ajoine si pini Karbi Anglong abang ke nangkevi rangrang asonsi mandetlo. Apotsi nelitum rat sai klem abangphu atum do-an atum jongjong karjap pen itum dak kaprek asong along cherapdunde, rat chari asong along cherapdunde atum isi ahamphang, labang ke kachesong pon-iji aphan isi ahamphang. isi karjapji. Lasi laso along abangke komane longle kacherai, komane Karbi akhei aphan keber, komane aphan kelangrem, komane longle kithi, komane kacharli ahin ponoi, lahai angkangpi along abangsi dak pen arjap apot he jasemetpet abangke social responsibility and land issue. Hala abang jasemetpet objective ke, objective. Laso angbong pen nelitum dak la kopima itum song ahin pen itum a-objective abang laso declaration abang ke lake nelitum pi-etlo. Organization mate ilitum labangso organization pu kali sitame isi ahamphang platform mate isi a-front. Laso front ilitum jasemetpet a-objective a-declaration abangke itum laso ajaimek abangke klardak pen ilitum labangke song, ilitum ahamphang ahin pen abangke pherangke atum aphanta la kapachiri ko lake rat pen lapen ilitum dak social media along tame ilitum a-platform pen officially Karbi Nokbe Ahamphang KNA a-page along tame labangso public declaration labangso objective abangke labang chipipo, labang jasemetpet. Lasi athepi pini Karbi Anglong atok ano kedo-an atum tame isi abangke lalo, pini laso Nokbe pu atengsi Nokbe a-ot atengsi manpo. Nokbe atengsi manpo, pini kachesong kachar kakarjap along pini karjapdunji koso angdeng tong kachesong ine tame labangke ingsamjin pen karjapji atum kalilo. Ingsamjin pen pini komane along keremdun, komane along kachere lapen komane pen kaphere pu atum kali laso Nokbe ahamphang along karjap an ason asongja Nokbe atum an ke. Lasi laso ahamphang along atlong karjap an atum abangke Karbi Anglong along labangke tomon ke-er si labangke japo isi apor ke. Pini laso Nokbe ahamphang pensi ilitum jasemetpet abangke pini la non longle phelang jase hala PGR VGR kachesong le hala le isi angdeng tema. Lasi hala PGR VGR kachesong along tame hala dak abang na pini Nokbe ahamphang pensi pini neli Litsong Rongphar pule punoi, pu alangli Babusing Ronghang pule punoi, pini komane Harsing Hanse pule punoi tame ili